Hola amigos, ¿qué tal? Espero que estén súper bien. Hoy les traigo un video de cómo pues hacer la mejor configuración para Dragon Ball Z Tenkaichi Taken. Y este sería mi juego, en mi caso sería jugarlo acá. Y vamos a ver cómo el juego está un poco lagueado. Y bueno, para poder arreglarlo, vamos a verlos acá. Donde nos dice ajustes en juego, ¿vale? Cuando tienen gráficos, tienen que poner salto de frames, tiene que tener en uno, depende cómo sea su teléfono. O sea, nos dice salto de cuadros automático. Y lo último que habría que hacer es ese sistema. Y nos dice activar reportes de compatibilidad y listo. Vamos a escuchar la música como mejora. Ya vieron cómo se hace la magia. Y antes de irnos, les quiero decir un cómo que es. L más abajo triángulo. Pero sí, hay que tener todo lleno. ¿Y sabe cuál es? Puño de dragón. Salve.